Prekjam adim along ingdeng 73 Republic Day katalon pon ason thakthaksi Diphu rongsopi along setame aningkanvang ason pining lethot ta ingdeng 73 Republic Day Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along mesen pen katalon pon. Detpi angkang along Republic Day katalon pon asonsi Diphu administration atum pen Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along ingdeng 73 Republic Day mesen pen katalon pon. Bangso ajaimek adap apor malom pen pangcheng ponsi sorkar asai hem kedo-an along detpi alama pangjar pon rinti. Laso aphi Diphu Gandhi Park along setame detpi apo mate Mahatma Gandhi lapen detpi apharman kachesong pen apran kedam nang-an atum aphan kachikimo pado ponlo. Labangso aphi puthot Diphu Govt Boys pathu aklam along setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen detpi alama pangjar ponsi mei pangcheng ponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje pon ateng ke non kikhibom asorkar pen ajoksi Karbi Anglong arlo kedo-an kachingthur amo setame klem pon bomlo. Bonta corona avur akeso pen ajok ko-an ma kachingthur asai keklem pon nangji ateng pen klem pon longledetlo. Lasi non ephrang kevangjilang arni la-an sose kachingthur amo klem pon thubompo pusi ningje. Labangso aphi Diphu along kedo raikom saikhi atum pen chenglok CRPF, Home Guards atum pen parade setame paklang ponlo. Bangso ajaimek along kedo-an asai setame avur akeso pen kachepajokji aphan akimi SOP aron deng ponsi kedo-an asai ta mesen pen pachun ponlo. Hojai along tame Karbi Bhavan kimbomlo, lapen Biswanath Chariali along tame Karbi Bhavan kimbomlo, don mangle atum. Don mangle atum, kachangli pen, apopi, lapen ilitum amonit atum hadak don dak kedam, laso avarsai kipi ponji aphan lahai klem ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen, Leng Limino ahin pen, akejoi pen, nelitum, non an longle patta akejoi pen kipi, Karbi Anglong kedo, inglong aso atum aphan, lakh thom ra, bang kre-isi abangphu abangphi atum aphan, longle patta akejoi pen piponlo don mangle atum. Don mangle atum, aji ring kre lo atum, Karbi Langpi tame, ilitum thang, Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum thang nata, dak avarsai long unde. Karbi Langpi Hydro Project along tame nelitum, Karbi Anglong Autonomous Council pen, State Government chingvai chingsai pen, non a Chief Minister abang nelitum aphan nangpulo, je revenue sharing alam aputhak, lapen nelitum aphan nangpiponlo. Lason thakthaksi, Bokajan along setame ingdeng 73 Republic Day mesen pen talon pon. Bangso ajaimek along Bokajan SDO Civil arideng pensi detpi alama pangjar ponlo. SOP akimi aron ateng pen Bokajan SDO Civil atum chepatirpi ponsi Bokajan CCI pathu aklam along ingdeng 73 India Republic Day mesen pen ingsamjin pensi pachun ponlo. দিন। কাৰণ 1950 চনৰ আজিৰ এই দিনটোতে ভাৰতবৰ্ষৰ ৰাজধানী দিল্লীৰ ৰাজপথত দেশৰ প্ৰথম ৰাষ্ট্ৰপতি ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ দেৱৰ উপস্থিতিত প্ৰথম গণৰাজ্য দিৱস পালন কৰা হৈছিল। আৰু এই দিনটোতে ভাৰতবৰ্ষৰ আত্মস্বৰূপ সংবিধানখনি গৃহীত হৈছিল। সেইদিনাই সাৰ্বভৌম ভাৰত গণৰাজ্যৰ আত্মস্বৰূপ আমাৰ সংবিধান গৃহীত হোৱাৰ এই ঐতিহাসিক দিনটিত। Diphu pen Longsodar Ingti, Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.